Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa ala ma nawa bihi salafuna shalih wa ala ma nawa bihi syaikhuna. Wa ila hadratin nabi wa alin nabi, khususan ila musannif hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadinil amin, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimina wal muslimat. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Pekerjaan dalam sembahyang terbagi tiga. Pertama, yang kita lakukan di dalam sembahyang itu ada yang namanya rukun. Rukun di dalam kita mengerjakan sembahyang, kalau ketinggalan sembahyangnya tidak sah. Nah, ini yang pertama. Jadi dalam kita sembahyang, tiga bahagian ini nang penting. Yang pertama, rukun. Nah, rukun ini kalau ketinggalan, sembahyangnya kada sah. Yang kedua, yaitu sunat ab'ad. Sunat ab'ad ini kalau ketinggalan ditutupi dengan sujud sahwi. Yang ketiga, pekerjaan kita dalam sembahyang itu namanya ada sunat haiat. Sunat haiat ini kalau ketinggalan tidak apa-apa, cuman makruh. Makruh kalau kita itu bersengaja meninggalkannya atau menguranginya, makruh hukumnya. Nah, nang pertama, rukun sembahyang ini kalau kita ketinggalan, maka sembahyang kita kada sah. Nah, di bab ini dijelaskan lebih dahulu masalah tentang rukun-rukun sembahyang. Nah, jadi kita rukun-rukunnya ini kita pelajari, kita baca, kita ketahui. Rukun-rukun sembahyang ada 13. Nah, dalam kitab ini ada 13. Nah, 13 rukun sembahyang ini dibahagi tiga. Pertama, ada namanya rukun qalbi. Yaitu niat. Nah, jadi rukun qalbi itu niat. Jadi niat ini kada boleh dilapaskan, kada sah. Jadi niat itu andaknya di dalam hati. Kalau dilapaskan, maka niatnya kada sah. Seperti misalnya kita sembahyang, sebelum takbir kita dilapasakan di muntung. Misalnya, sahajaku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat, mengikut imam, menghadap kiblat karena Allah Ta'ala. Nah, tunai karena Allah Ta'ala. Nah, kalau dilapaskan semacam itu, itu kada sah. Nah, kada sah niatnya. Bah, nang kita baca itu apa? Nang kita baca itu talapus niat ngarannya. Lapas niat, bukan niat. Nah, jadi lapas niat itu hukumnya sunat kita membaca. Yang usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblah adaan makmuman, nang jadi makmum, atau imaman, nang jadi imam, lillahi ta'ala. Nah, itu kita dapat pahala sunat membaca itu. Kada dibaca pang, kada papa, sah aja sembahyangnya. Nah, menurut Imam kita Asy-Syafi'i, talapus niat itu hukumnya sunat. Supaya apa? Supaya manguatakan niat di dalam hati. Nah, itu niat. Nah, itu pertama, rukun qalbi ngarannya. Nah. Nah, kemudian rukun nang kedua ngarannya rukun fi'li. Rukun fi'li ini rukun perbuatan, tingkah laku, gerak di dalam sembahyang. Nah, rukun fi'li ini ada tujuh. Ada tujuh. Pertama, yaitu berdiri bagi nang kuasa. Nah, itu rukun fi'li itu, rukun perbuatan. Nang kedua, ruku serta tumakninah. Kemudian nang ketiga, i'tidal serta tuma'ninah. Yang keempat, sujud serta tuma'ninah. Yang kelima, duduk antara dua sujud. Yang keenam, duduk tasyahud akhir. Yang ketujuh, tartib. Nah, itu. Nang ketujuh, tartib. Nah, itu rukun fi'li. Nah, kemudian nang ketiga namanya rukun qauli. Rukun qauli ini rukun nang dibaca, nang mesti wajib hukumnya didengar oleh telinga selama pendengarannya itu baik dan kadada gangguan pendengarannya. Misalnya guruh, atau misalnya bunyi hujan nang deras nang mangurangi pendengarannya, kejelasan pendengarannya, itu kada apa-apa. Nah, jadi rukun qauli ini ada lima. Nah, jadi ada satu, ada tujuh, delapan, tambah lima, 13. Nah, rukun qauli yang wajib bersuara, kada boleh kada bersuara, terkecuali inya bisu. Nah, kalau inya bisu itu kada masuk hitungan. Nah, jadi nang pertama rukun qauli nang lima itu, pertama takbiratul ihram. Ini nang penting. Takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu apa? Takbiratul ihram itu waktu kita mengangkat tangan, muntung kita maucap Allahu Akbar. Nah, itu takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu maucap atau membaca kalimat Allahu Akbar. Nah, ini wajib bersuara, wajib didengar oleh telinga. Kada boleh telinga kada mendengar, kada soh sembahyangnya. Kenapa? Karena takbiratul ihram ini, maucap Allahu Akbar ini adalah rukun qauli, rukun nang dibaca. Jadi kada soh kita sembahyang amun kita maangkat tangan, kita kada sing bunyian. Nah, kada sing bunyian. Malaikat gin mendangarakan mah kada kadangaran jua. Itu kada soh sembahyangnya. Nah, jadi takbiratul ihram itu kita lalakian bebinian jangan kada bersuara. Ini mana sembahyang misalnya tangah malam sudah, mata mengantuk, mana sunyi pulang, mana takbirnya kada bersuara. Hinip banar. Nah, jadi kita sembahyang jangan lagi kada bersuara. Mesti bersuara. Allahu Akbar. Nah, jadi Allahu Akbar itu mesti jelas. Kada boleh kalimatnya itu tertinggal-tinggal. Jadi Allah itu, ya kah, hurufnya empat. Alif, lam, lam, ha. Alif, kaf, ba, ra, delapan. Allahu Akbar. Nah, itu didengar oleh telinga, telinga kita. Kada sah takbiratul ihramnya kalau salah satu hurufnya itu hilang. Jadi hurufnya tuh kada boleh hilang. Dalam artian kayak ini misalnya Allah, Allahnya aja nyaring, akbarnya hilang. Nah. Atau keduanya kada berbunyi, Allahnya kadada kedengaran, akbarnya kadada jua. Nah. Itu kada sah takbiratul ihramnya. Nah, kemudian yang kedua, rukun qauli yang kedua yaitu Fatihah. Dari bismillah sampai waladdallin. Nah, itu mesti didengar oleh telinga kita. Nah, telinga kita sendiri. Kemudian yang ketiga, jadi membaca Fatihah diusahakan telinga mendengar, sekedar telinga kita mendengar. Nah, ini kena ada dibahas khusus masalah Fatihah. Itu ada kena dibahas masalah Fatihah. Nah, kayak apa? Masalah huruf-hurufnya kada boleh tertinggal, baris-barisnya, tasdid-tasdidnya. Nah, itu ada bahasan khusus lah. Nah, kemudian yang ketiga, rukun qauli itu membaca tasyahud akhir. Nah, membaca tasyahud akhir. Tasyahud akhir ini kada boleh tatinggal, mesti dibaca. Kalau tahiyat awal kada apa-apa. Kita tinggal besengaja umpama kada apa-apa, sah sembahyangnya, tapi makruh tahiyat awal. Nah, tasyahud awal atau tahiyat awal, atau kita tatinggal karena kada ingat, rasa-rasanya sarakaat dah hanyar berdiri ai. Nah, sakalinya hanyar ingat. Aturannya tasyahud awal, ya kah? Nah, tasyahud awal ini termasuk daripada sunat ab'ad tadi. Nah, sunat ab'ad. Kalau orang tatinggal tasyahud awal karena inya kada ingat, maka kaina sunat ditutup dengan sujud sahwi. Nah, itu. Sujud sahwi itu kayak apa? Sujud sahwi itu sujud dua kali sebelum salam sesudah membaca tasyahud akhir. Adapun posisi duduknya, duduknya itu yaitu duduk antara dua sujud. Nah, jadi duduknya duduk antara dua sujud atau duduk tasyahud awal. Nah, itu. Jadi duduknya. Nah, jadi duduknya itu kita kalau handak sujud sahwi, duduknya kita duduk antara dua sujud. Artinya, telapak kaki kiri itu diduduki, kemudian telapak kaki kanan ditegakkan. Nah, lalu kita membaca tahiyat akhir, tasyahud akhir. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, hingga situ habis tuh. Kemudian sunat disambung, wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Nah, inggan situ dulu contoh. Nah, misalnya kita inggan inggah Hamidum Majid, lalu kita sujud sahwi. Sujud sahwi. Berapa kali sujud sahwi? Dua kali. Cuma ingatakan, waktu kita handak sujud, baniat kita. Napa niatnya? Dalam hati kita, sahajaku sujudnya apa? Sujud sahwi. Nah, jangan kada baniat. Bilanya kada baniat, sembahyangnya batal. Sembahyangnya batal. Nah, sujud dua kali kita, Allahu Akbar. Nah, bacaan sujudnya napa? Boleh subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, boleh. Atau subhana man la yanamu wa la yashu, boleh. Lalu kita duduk antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Lalu kita sujud lagi, Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Atau subhana man la yanamu wa la yashu. Lalu kita bangkit daripada sujud, langsung duduk tasyahud akhir. Imbah duduk tasyahud akhir, batuma'ninah setumat, ya kah? Langsung salam. Nah, itu. Langsung salam. Nah, kemudian ketika kita duduk tasyahud akhir, itu telapak kaki kiri dikeluarakan ke sebelah kanan dan telapak kaki kanan didirikan atau ditegakkan semampunya, sakawanya. Sunat hukumnya. Kemudian posisi tangan kita, telapak tangan kita nang kiri ini di atas paha. Nah, di atas paha dan ujung-ujung jari ini bapintangan lawan ujung lintuhut. Nah, itu. Lawan ujung lintuhut. Nah, jadi posisinya ini umpama lintuhut lah. Nah, posisinya kayak ini. Nah, ujung lintuhut. Jadi jari-jari ini mampas, nah, di ujung lutut. Nah, kemudian posisi tangan kita ini, tangan kanan ini jari kelingking, jari manis, jari tengah ini digenggam. Nah, ini. Ini di dalam Ihya kayak ini. Nah, jadi ini, nah, tiga ini digenggam. Nah, tiga ini genggam, ini kayak ini langsung. Nah. Nah, jadi posisinya Waktu kita tahiyat awal atau tahiyat akhir, tangan kita itu kada kaini. Nah, jadi tangan kanan itu diusahakan digenggam. Nah, tiga ini digenggam, kemudian gini, gini. Nah, jadi waktu kita kena asyhadu alla ilaha illallah, nah ini naik. Nah, sunat waktu naik ini mata kita memandang ke telunjuk ini. Nah, jadi mata kita sunat memandang ke telunjuk nang kita angkat ini. Nah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah. Apa pandangan kita? Nah, waktu asyhadu an la ilaha illallah, telunjuk kita ini naik, ini hati kita memandang, memusyahadah kepada Allah. Maapa? Wahdaniyatullah, bahwa maasaakan akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maasaakan perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu cara kita tahiyat awal atau tahiyat akhir. Itu caranya. Nah, jadi bacaan tasyahud akhir tadi mulai at-tahiyatul. Nah, jadi bacaannya, ya kah, kita lihati bacaan-bacaannya, huruf-hurufnya, baris-barisnya. Nah, kita perhatikan. Usahakan bacaan tasyahud akhir itu kita bujurakan bacaannya. Jangan tasalah-salah. Jadi bujur-bujur bacaannya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, itu rukun qauli yang keempat, yaitu salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, itu. Nah, kemudian jamaah yang dirahmati Allah, waktu kita tahiyat awal atau tahiyat akhir khususnya, waktu kita membaca assalamu alaika ayyuhan nabi, assalamu alaika ayyuhan nabi, itu di hati kita merasa-rasaakan bahwa Rasulullah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ada di hadapan kita dan menjawab salam kita. Sakali lagi ulun sampaiakan. Bila kita tahiyat awal atau kita tahiyat akhir, waktu kita membaca di dalam bacaan tasyahud, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Waktu "Assalamu alaika ayyuhan nabi," dirasa-rasaakan hati kita ini bahwa Rasulullah itu ada di hadapan kita. Sakali lagi, mudahan diingatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibantu oleh Allah. Mudahan kita dibimbing sembahyang ni supaya bujur. Jangan sampai kita waktu "Assalamu alaika ayyuhan nabi," pikiran kita dunia, pikiran kita ke sana kemari. Jangan. Nah, ini. Jadi waktu kita tasyahud awal atau tasyahud akhir, mudahan kita diingatakan, ditolong oleh Allah, diingatakan. Waktu assalamu alaika, itu kita memberi salam lawan Nabi, salam atas pian ya Rasulullah. Dirasakan waktu itu Rasulullah ada di hadapan kita dan kita dangarakan, kita rasakan Rasulullah menjawab salam kita. Mudahan kita diingatakan. Nah, itu. Itu puncak tuh. Nah, itu puncak kita tuh sembahyang tuh. Mudah-mudahan ai waktu kita memberi salam bersalawat lawan Nabi, ya kah? Karena sembahyang tuh kada bakalan naik ke hadirat Allah tanpa kita bersalawat lawan Nabi. Itu puncak tuh. Nah, jadi mudah-mudahan diingatakan ibu-ibu juga. Jangan mikirakan nang lain. Dirasa-rasakan Nabi ada di hadapan. Nah, itu. Di situ barang, di situ barang. Padahal mulai awal pang, ya, nya kawa tuh disuruh. Nah, mulai kita berdiri, mulai kita takbir. Munnya kawa dirasa-rasakan, hadirkan Nabi. Karena nang membawa sembahyang ke dunia ini siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi kita jangan melupakan jua lawan Nabi. Nah, mudahan, mudahan. Ma kitanya sembahyang banyak mahayalnya, Mang lah. Kita ni banyak mahayalnya. Nah, mudah-mudahan waktu itu barang. Nah, waktu itu barang. Ingat, ya kan? Nah, kemudian nang terakhir, imbah sholawat tadi kan, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Itu habis rukunnya kan situ sudah tuh. Kalau misalnya pian hendak, misalnya hendak babatal, boleh hendak babatal situ. Kalaunya bajamaah, pian mufarakah, bapisah pada imam. Salam badahulu, boleh. Nah, beniat, ya kalo, nah, sahajaku bapisah pada imam, salam badahulu. Handak banar sudah, anu, handak banar sudah, apa ngarannya, buang angin. Handak banar sudah bakamih, kada tahan lagi, salam ai badahulu. Soh lah sembahyangnya, soh sudah. Asal habis inggan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Salam badahulu. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, ayu handak bakantut lagi, kada tahan lagi misalnya. Atau dihabisakan misalnya masih tahan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Duduk aja dulu kan, mahadang. Kalau posisinya misalnya kan di muka atau di belakang, jangan mahayau orang. Bakantut di situ kada apa-apa lah. Banyak kada tahan lagi, kada apa-apa ai. Kantutakan, kantutakan. Ya kalau bila. Kada apa-apa ai. Barelaan ai. Ah, mungkin kan betakun jua, kenapa jadi salam situ bedahulu? Aku handak mana bakantut. Nah, ya kada. Boleh aja, kada apa-apa. Asal rukunnya habis. Nah, rukunnya sembahyang tuh habis. Nah, itu. Nah, jadi sholawat. Nah, lalu salam. Salam ini, salam yang pertama nang ke kanan ni rukun wajib. Nah, jangan kada. Nah, jadi salam. Salam itu apa? Salam itu maucap assalamualaikum warahmatullah. Itu sempurnanya ditambahi warahmatullah. Assalamualaikum aja, Bang. Boleh. Assalamualaikum. Nah, cuma kada bagus jua. Nah, ditambahi, ya kah? Nah, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, ingatakan, Bilanya salam, ingatakan as-sala. Ingatakan tuh. As-sala, ingatakan. Pakai alif lamnya, alif lam syamsiyah. Alif lamnya kada babunyi, sinnya batasdid. Alif babaris, sin batasdid. Jadi bunyinya apa? Assalamualaikum warahmatullah. Itu syaratnya. Syarat sah salam pakai alif lam syamsiyah. Alifnya babaris, sinnya batasdid. Kada sah salamnya amunnya salamualaikum warahmatullah, salamualaikum, takajut sala. Itu kada sah salamnya. Kalau salam tu kada sah, dikhawatirakan cidra sembahyangnya, rukunnya. Bisa kada sah sembahyangnya. Nah, jadi hati-hati kita nih. Jadi bilanya salam, ingatakan nih, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Salamnya kaya apa? Di muka kah? Ke sini kah? Kumnya? Ke sini boleh, ke sini boleh. Nah, terserah aja. Assalamualaikum warahmatullah. Bilanya kumnya di muka, warahmatullahnya ke sini. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, kalaunya assalamualaikum di sini sah ja, boleh jua, boleh ja itu, bujur aja jua. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sah aja itu. Nah, nang kada sah tu nang kada sembahyang. Nah, jadi salam tu boleh ke muka, ya kah? Nah, kalau Abah Guru Sekumpul malah jadi ke muka. Ke muka sidin. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah. Itu. Nah, lalu ada nang batakun, kanapa jadi kumnya ke muka? Assalamualaikum. Nah, ya nang tadi, nang tahiyat tadi. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Siapa di muka kita? Dirasakan nabi ada. Jadi assalamualaikum. Jadi dirasakan hati ini nah mambari salam lawan nabi pulang. Assalamualaikum. Nah, warahmatullah. Assalamualaikum. Nah, dirasakan pulang nih mambari salam lawan nabi karena nabinya masih ada lagi. Nah, bagi orang nang merasa, bagi orang nang melihat, bagi orang nang melihat, bagi orang nang merasakan. Mun orang nang kada kawa melihat, kada kawa merasakan, kada kawa. Ya dirasa-rasakan tadi. Dirasa-rasakan. Nah, jadi salam tu boleh aja ke sini kumnya. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dan kada panjang. Jangan panjang banar. Makruh kena. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kapanjangan. Anda apa jauh tu? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Salam kanan banyaring sedikit, salam ka kiri bagemet sedikit. Menciriakan apa? Nang kanan ini suara nang wajib, nang kiri suara nang sunnat. Nah, jemaah yang dirahmati Allah, minta halal, minta ridho pun dunia akhirat. Ini nang bisa kita sampaikan, kita baca, mudah-mudahan ada barokahnya, kita dapat manfaat, dapat barokat dari kitab ini. Mudah-mudahan kita sabarataan dapat barokat, dapat manfaat dari kitab ini, dapat madad dari pangarangnya. Mudah-mudahan kita sabarataan baibadat ini, ya kah, kawa mambaiki ibadat, kawa handak mambujurakan ibadah kita, supaya ibadah kita ini bujur-bujur banilai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzihin niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi khatimis sa'adah waj'alna minal ladzina husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dzis syafa'ah wa ala ali dzawi siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin ummiyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.